tshais noj yuav mus teb los mas. Twb tsis khoom li os. Txhob maj hu. Cov niag Hmoob laus ruam ko mas cas tsis paub cai li, pheej hu dua tej cuag tias tsis paub tias tej tseem tshav nraug no cas. Es neb yuav noj neb cov hluas nraug ko xwb es neb tsis noj mov cas, kuv yuav ua teb yuav ua mov noj thiab ko na. Tsis paub li os, wb tej hluas nraug yeej muaj nqis tshaj os. Txawm kav pw kav tiag, kuv mus kuv noj tshais kuv mus kuv teb ib ntsis mas neb yuav tsau plab tuaj kom neb cov maiv ko xwb ib ntsis neb yuav tsau. Kav liam, pw xwb. Ntawd ces neb txawm kav pw kav tiag na, kuv mus kuv teb os. Mus teb ces wb sawv sab nws pom tseeb yom. Nqa lub rau kuv thiab. Niam mas tsis paub cai li, luag tej tab tom tham hluas nraug los hu li hu luag tej mus teb xwb, ruam dhau Hmoob laus na. Koj tham nraug tiag na, kuv saib saib. Koj tus nraug dab tuag dhau os. Koj saib kuv tus me zoo nraug li zoo nraug xwb na. Koj tus zoo nraug yog. Tsis li. Koj tus zoo nraug li. Muab los tsam koj lam nyiam lawm thiab. Kuv saib tas mas. Tsis kam na, nyias saib nyias tus mas. Los kuv tus tsis zoo nraug koj tus los. Yog li koj tau tshaib plab na. Ub, niam tsis ua tshais rau wb noj li mam mus teb ho tshaib plab dhau. Ces koj mus nrhiav tshais ib no mus. Koj mus mas. Koj mus. Koj pais koj yog hlob. Koj mus. Koj yog hlob ces koj pais ua noj. Los kuv twb tsis txawj ua mov koj na, tsis paub li koj na. Koj tub nkeeg thiab tsis nyiam los qhia niam. Koj tsis mus, chim koj mam qhia niam mas. Pais, koj pais ua noj. Ub, cas mas tej hluas tsis hais tsis mloog lus li os. Pais kuv pom xov tooj tsis kuv mam los. Niam mas mus tsis pab rau taws, tsis pab ua mov noj li tiag. Tej taws los rau tsis cig li thiab lauj. Niam hluas tsob tom los tsis los ua li thiab, tsis paub ua li los ho. Rau taws tsis cig li thiab lauj. Dhuav dhau li os. Niam hluas, koj mus ua koj, kuv twb tsis txawj ua li. Os, cas koj tsis paub ua mov li a? Kuv rau taws los tsis cig, ua mov los nchuav tas xwb, koj mus ua koj. Koj tus twb tau mov noj. Es koj mus ua ces ib hais tsis tau noj xwb los mas, koj cia kuv ua xwb ces ntshe koj yoo plab tsau kuv twb tsis tau ua si os. Li tus twg koj mus yuav txiv, koj yuav ua cas? Ces kuv kuj yoo xwb los mas thiab kuv mam noj pem tab laj xwb. Yog tias koj tsis ua ces koj nyob koj na, kuv mus noj pem tab laj. Kuv mus koj. Cov niam laus ntawd tsis paub ua mov noj li. Cas tub nkeeg luaj li. Kom xov tooj tag kuv mam, cas lawv twb saib nws coob luaj los tsis paub ua mov noj li thiab. Yog tias mus yuav txiv yuav ua cas? Thiab noj quav. Li ntawd kuv mam mus ua kuv. Niam laus, rauv taws rauv no, niam taws cas ci, tej lauj kaub no tiam tas li thiab. Tsis ntshai tsam niam los niam cem cas. Tab sis mas niam los mas qhia kiag niam xwb tiag. Niam los tag kis no los kuj tsis ua mov kom txaus ub noj kiag li thiab. Tsis paub tias luag tej tshaib plab no cas. Niam laus los mus pem tab laj kuj tsis yaum luag tej kiag li mas pais tsis tos kuv kiag li thiab. Teeb tas li thiab. Teeb tas ua mov twg thiab. Nkees rauv li, niam laus noj pem tab laj xwb. Tsau plab tiag tiag li os niam laus. Rov qab mus zom sab pem kom maiv xwb. Ua li mas. Niam laus koj zaum sab tod. Yus tsis zaum yus qhov chaw lauj. Koj twb xub mus pem tab laj ne. Los nyias zaum nyias qhov chaw los mas. Koj txaj thav nrad, los koj tsis paub ua mov noj. Kuv nim xyaum cas, kuv xyaum tham hluas nraug xwb lauj. Koj tsis xyaum ua mov noj tiag. Kuv li, kuv yuav txiv los kuv mam li noj pem tab laj xwb. Kuv yuav cov muaj muaj xwb na, kuv nim yuav cov pluag li koj los. Li los kuv tsis khe li os, tsuav kuv tau noj pem tab laj xwb ces kav liam. Tub nkeeg ib yam li koj ntshe noj fev ntshe tau ntau noj ua. Txhob hais kuv, koj twb kov fev li kuv xwb thiab ne. Kuv kov fev li koj los kuv txawj ua mov noj na. Ho yog ntawd ces koj tsis noj tsev koj yuav lawv kuv qab tuaj tsi na. Twb tsis pom teeb ntais ne. Ntuj, ntawd ces ruam ib yam xwb. Koj saib os, tshwm ib co tshiab zoo tiag tiag li os. Yog mas zoo kawg. Teb kov no pliag niam los niam mam ua hmo niam noj niam. Ub, nim yog na, tam sim no niam twb yuav los tsev os. Ces wb khiav mus pw xwb. Es niam los kom niam tias wb pw ib hnub no wb tsis noj mov ces niam tsis cem wb mog. Qhov rooj los tsis kaw li thiab. Xav tias neb mus dab tsi no es neb pw ib hnub tas no neb tsis sawv li los ntawd. Ua niam koj twb los los? Ua cas tsis sawv los ua hmo tau kuv li, yuav pw ib hnub luaj li no xwb. Niam, tsis paub tias wb nce no ces na koj mas. Ces wb tas li xwb tiag. Niam, koj los txog koj mam ua noj. Mus ib hnub luaj sab luaj no es tseem kom kuv ua neb noj thiab, ntshe kuv yuav ua tiag, neb noj ces sawv los ua, tsis noj ces tsum xwb, kuv nkees nkees kuv cia pw thiab xwb. Ua yog yog ntawd ces ib tug noj tag pem tab laj thiab ces nyias nyias. Tsis nyias tshab nyias mas mus noj nyias. Yeej tiag, saib leej twg yoo tau na. Ua li mas, tsuav yog kuv ua tau es saib neb ho puas muaj plhus sawv los noj xwb mas, kuv hais tseem cav kuv tag npaum li koj thiab na. Niam, plhus ces yeej muaj, yog tias koj ua tau koj tsis pub noj thiab koj yug los dab tsi tiag lauj. Pw li neb nkaus xwb, ib ntsis koj txiv los kuv mam qhia koj txiv mas. Ho yog, koj qhia txiv ces txiv twb yog wb hom xwb ces wb tsis ntshai li os. Ua thub qos no tsis muaj qos kev twb yog ya me xwb. Los av li kuv xab maim no mas xav tham xov tooj kiag xwb. Koj txiv koj twb los los? Los. Koj puas tau qos na? Tsis muaj kiag, khawb ya pem kev xwb. Koj los ces hais koj niag ntxhais tid na, pw tid nkaus xwb, ib hnub no kuv mus teb los los tseem tsis sawv los kuv sib ceg tag li xwb. Ntxhais cas na? Kov maiv li kov maiv nkaus na, tsis nrog kuv ua teb li, tsis ua hmo tos kuv thiab tseem cav kuv tag li xwb na. Koj tsis paub cas ntxhais xab maim no na, lawv xav kov xov tooj ces lawv kov lawv yus yug yog yug tau ces yus ua mov no noj na. Nej cov txiv tub ko mas laj hais nej dhau. Neb mam mus nug nkawd soj. Ob tug me ntxhais cas neb kov xov tooj neb tsis nrog koj niam ua hauj lwm na? Txiv, wb tsis ua kiag li os. Neb tsis ua kiag li? Tsis ua tau mov noj na. Es xab maim no yog xab maim kov xov tooj xwb os. Cas txhob kov xov tooj mas tsis txiaj mas, tsis nrog niam ua hauj lwm mas. Txiv, twb yog koj kov ntej wb haj paub kov los. Tsis mas koj tsis ua txhob hais tsam wb hais kwv tij tuaj hais koj. Yog li ces neb qhuab qhia kuv tias yuav li neb hab na. Tsis khiav mus. Txiv, kho taub hau cuag li. Nim paub cas txiv twb kov xov tooj li wb xwb ne. Koj nyob tsev los? Nyob mas, neb tuaj los ob tug me tub? Los tsev os. Es pab neeg nkawd puas nyob na? Ob niag nyob kawg mas ntshe kov maiv nram txaj nrad xwb pob. Koj nyob tsev los? Nyob mas, neb tuaj los ob tug me tub? Los tsev os. Es pab neeg nkawd puas nyob na? Ob niag nyob kawg mas ntshe kov maiv nram txaj nrad xwb pob. Txawv txawv, hais cas zoo ntev twg npawg? Mus tsev xwb los nyob, tsis paub ua cas, mus tsev xwb yog. Phauj, wb mus tsev os. Ua li ntawd mus neb ho tuaj ob tug me tub. Niam, nkawd twb mus tsev ces koj mam cheb koj, kuv mas nkees tiag tiag li. Mus pw. Tej ntxhais ko tau hluas nraug tsis tham los zoo li ko los mas, hluas nraug tuaj mam cia los tub nkeeg nkaus hluas nraug thiaj mus tsev ntag. Tub nkeeg nkaus hluas nraug thiaj tsis kam tham ntag lauj, yuav tsis tau txiv lauj. Tau txiv los kuv tsis care, kuv lawv twb xav tiag xwb, kav liam pw xwb. Tsis ciaj kiag. Kav liam, hluas nraug twb mus tsev thiab ces pw xwb. Niam laus txawm tim ntej ho, kuv lub mas. Thaum yus, thaum tas yus pom hluas nraug yus ya ceev dhau tsis paub. Koj es tub nkeeg cuag li. Lub xov tooj twb tsis yog kuv lub sab. Niam laus, kuv lub xov tooj mas. Es lub koj ne, lub koj txiv lub, koj tsij nqa txiv lub xwb. Txiv lub tsis muaj kuv cov hluas nraug. Tiag mog niam laus, kuv lub xov tooj muaj kuv li hluas nraug. Los kav liam. Koj saib, ces txiv lub mas hnub koj coob tshaj li thiab yom, ces zoo nkauj tshaj niam thiab yom. Txiv lub xov tooj tes. Muaj kuv lub mas neb kov tsis lawm. Txiv, yog koj lub xov tooj muaj nkauj coob a. Lub xov tooj no ntshe nws muaj nws hauv xwb, kuv tsis tau kov li os. Yog koj tsis tham nkauj tiag, koj tsis tham niam muab koj nyem caj pas los. Neb txhob qhia mas. Wb mas tsis qhia tab sis koj yuav qhob noom no ces tsis qhia. Ib ntsis kuv yuav qhob noom neb na. Yuav ntau. Yuav ntau mas yuav neb yeej paub loj neb no. Tsuas neb mloog lus xwb mas tau ne. Nkawd, neb pw tas li xwb, hnub no sawv mus ua ib hnub teb os. Niam, ces wb pw ntxiv los mas. Ho neb puas pom hluas nraug tuaj, hluas nraug tsis kam tham neb na? Wb yeej pom los mas tab sis lawv pom wb los, kav tsij sawv los khaws kawm thiab khaws hlau peb mus ua teb. Sawv ces mus kuj mus mas, niam muab peb thum ces mam li mus ua teb los yuav. Niam, ua li ntawd thaum twg thiaj tau xov tooj kov mas? Thaum twg los tau. Koj ev kawm, koj ev kiag hlau nrog xwb os. Kuv nkees nrog koj nqa hlau. Nqa hlau. Li mas.